أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد، فقال المؤلف رضي الله تعالى عنه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Ad-Darsut Tasi' halaman 25. Ad-Darsut Tasi'u, pelajaran yang ke-9. Fi adabil majalisi wa adabil muhadarah, pada membicarakan adab bermajelis dan adab berpidato atau berceramah. Ya bunayya, wahai anakku, idza mararta biqaumin, idza apabila mararta engkau melalui, biqaumin dengan satu masyarakat, fa'aqri'humus salama bil lafzil ma'ruf, fa'aqri' maka ucapkan hum akan mereka, as-salama akan salam, bil lafzil ma'ruf dengan lapas yang sudah dikenal, alladzi waradat yang datang, bihi dengan dia, as-sunnatun nabawiyah oleh sunnah Nabi. Kenapa? Nang sunnatnya, nang sudah disunnahkan Nabi salam itu, wa huwa qauluka, yaitu perkataan engkau, assalamu alaikum. Itu riwayatnya datang dari Nabi. Jadi jersini namun ikam berjalan, tatamu perkumpulan suatu masyarakat, tatamu perkumpulan orang banyak, maka ucapkanlah kepada mereka assalamualaikum. Bila tatamu orang ucapkan salam, jadi pahala. Jadi pahala. Wala tatajawaz, wala dan jangan, tatajawaz menggunakan, hadhihi tahiyyata ini penghormatan, ila ghairiha kepada selainnya, minal musta'dadzat daripada kebiasaan-kebiasaan. Jangan menggunakan kepada yang lain. Jadi nang dipakai itu nang apa yo? Nah assalamualaikum tuh aja nah dipakai. Jadi misalnya kita bertamuan orang, kita melihat orang, nang kita ucapkan assalamualaikum. Itu nang dianjurkan Nabi, bukan kata-kata yang lain. Selamat beisukan, bukan nginto. Selamat kamarian, bukan nginto.
Nang disuruh Nabi assalamualaikum. Ya walaupun mun kita betamuan tuh berawaan itu sudah jadi pahala, tapi maksudnya hendak lebih tambah pahala, assalamualaikum nang disambat. Jangan betamuan tuh, oi, oi itu masuk pahala juga bang. Cuman pahalanya kada tapi harat gitu nah. Oi artinya marawah aja nih. Oi kan itu berawaan aja. Nah, yang bagus tuh, assalamualaikum, dubul pahalanya. Mana berawaan, mana mau ucapakan salam. Assalamualaikum tuh apa artinya? Assalamu keselamatan alaikum atas kamu. Keselamatan atas kamu. Doa kada jadinya. Doa. Mun oi doa lah. Oi, doa lah. Kada lah. Nah. Apalagi pian betamuan tuan guru. Nah, betamuan tuan guru gandal benar padilatnya pian berdahulu mau ucap salam gesan tuan guru. Disebutkan dalam hadis Nabi ketika Nabi bersabda kepada Ibnu Mas'ud, dalam sabda Nabi memadahi Ibnu Mas'ud, wassalamuka 'alal alimi khairun laka min ibadati alfisanah, kata Nabi. Wahai Ibnu Mas'ud, ikam mengucapkan salam lawan orang alim itu lebih baik bagi ikam daripada beribadah 1000 tahun. Assalamualaikum guru, lebih harat daripada beribadah 1000 tahun. Tapi jarang tagawe. Nah tetamu guru, itu arah. Ya syukur juga Bang marawahan. Ada aja pang pahala berawaan tuh ada aja, cuma guru kayak itu aja kak, assalamualaikum guru, ini gendal pahalanya lebih harat daripada 1000 tahun beribadat. Ya di mana cari pian beribadat 1000 tahun, umur jangan sampai, tapi ada jalan alternatif, jalan pintas supaya dapat nang pahala 1000 tahun, memberi salam lawan orang alim, siapapun orang alimnya, beri salam. Lalaki ke bibini ke boleh memberi salam. Assalamualaikum guru. Assalamualaikum guru. Misalnya kan gitu. Boleh. Kada ada jadi masalah. Nah ganal pahalanya pian, ganal benar. Jadi mun kawa dibiasakan neleh, apalagi tetamu tuan guru. Nah, assalamualaikum guru. Siapa pak hawatnya? Kada lagi nang guru. Kada lagi nang kayak itu. Nah, makin nembangat lagi tuh. Oi guru. Oi. Oi mukaannya kayak apa? Oi guru jar. Oi guru aja. Ya syukur juga pang marawa awan guru. Nya ada nang masam muha berteman tuan guru. Nah, tagibak bahu tuan guru kada marawa. Masam muha. Karas pada kayu muha. Ketemu tuan guru nih. Nah ini bapala benar kada baiknya pian. Kada baik sama sekali ngarannya itu. Jadi mun betamuan orang aja disuruh takuriheng, apalagi betamuan orang alim. Itu nah betamuan lah orang biasa aja kita disuruh tabassam, senyum. Disuruh kita nita kurihing, apalagi lawan orang alim. Minta tamu orang alim karas muha kayak kayu. Mapakisah. Nah, jadi ayo tebarkan salam lah, absyus salam, tebarkan salam. Ini sunnah Nabi yang jarang kita temui wayah ini. Bila betamuan mengucapkan assalamualaikum jarang benar. Rasulullah pernah didatangi oleh sahabat Nabi yang hidupnya serba kekurangan, miskin bahasa kita. Lalu sahabat ini mengeluh kepada Nabi, mengeluhkan permasalahannya. Kayak apa Rasulullah ulun ni bisi rumah tangga nang kayak ini sakitnya pencarian lapahnya nang kayak ini hidup. Di mapa ya Rasulullah supaya hidup ulun ni nyaman, artinya rezeki lancar naik ke rumah tuh nyaman. Maka Nabi memberikan papadah, wahai sahabatku Fulan bin Fulan, amalkan setiap hendak masuk ke rumah membaca assalamualaikum. Lalu ikam sambung membaca surah Al-Ikhlas. Baca qul huwallahu ahad. Jadi bila kita hendak masuk rumah, assalamualaikum, mun orangnya ada di rumah. Mun orangnya kadada, assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Itu mun orangnya kadada. Amun orangnya ada, assalamualaikum. Nah, nang di rumah wajib nyahot. Waalaikumsalam.
Lalu kita sambung mbah masuk pada lawang, batis kanan berbuat, batis kiri menyusul sambil kita membaca Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Nah, itu dibaca para jakian tak. Coba aja amalkan. Sahabat ini imbah dapat resep itu dari Rasulullah, diamalkannya, maka kemudian inya pun ampih jadi sahabat nang susah. Artinya hidupnya berkecukupan berkat mengamalkan salam lawan kul huwallah, rahatan masuk rumah. Nah kita nih jadi rumah kita kulir, rezeki naik ke dalam rumah kan apa? Naik ke rumah aja batis kiwa, babismillah kada, malah hendak naik ke rumah sambil bermemai, harumbu harumbu kayak hantu humbut, harumbu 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 kayak apa kah? Hendak naik ke rumah nih, jauh hendak berbacaan, kayak apa rezeki hendak naik ke rumah. Kan kayak itu. Di orang bahari itu beturang hendak menajak rumah nih macam-macam, hulu pitua orang bahari. Supaya rumah ini para jakian nang ini harus ada di rumah je orang Tuhan. Nah, misalnya ada aku suah dengar pendapat orang Tuha, ini orang Tuha nyambet. Orang Tuha, jar orang Tuha. Nah, jar juga bang, jar orang Tuha. Bila maulah rumah tuh jar usahakan ada sabuting tihangnya tuh ulin timbul, ulin manang. Nah, ulin tuh kan biasanya bila disalamkan ke banyu tinggalam. Tapi cari ulin nang timbul di banyu, itu tajak gasan tihang rumah kita. Wah, itu harat benar. Barang sabuting. Asal ada, ibarat sapanggelannya ada barang yang mana kan nyambung. Asal ada ulin manang di rumah tuh. Maka padilatnya jar orang Tuha ngarannya manang terus rajaki pamanangnya. Saraba manang tadi bang, pokoknya manang terus. Nah kayak itu aja. Mun rumah kayu, rumah beton, bepe makalan samirnya nanti timbul lah. Diandeki di manakah kayak itu nah. Nah itu jar orang Tuha. Nah, jadi kita mendak najak rumah ini mengkawaca carian mana ulin manang, mana ulin timbul wah harat banget gesan di rumah. Itu pitua orang bahari itu. Kenapa najak rumah itu beturang petanggal, ada penanggalannya. Menurut Imam Ja'far Shadiq paling bagus najak rumah itu tanggal 17, hidup 17 bulan Arab atau hidup 20, itu paling bagus mencagatakan tihang. Nah, cagatakan tihang atau naik akan kuda-kuda sekaligus. Paling bagus. Atau orang beton tuh peletakan batu pertama. Betanggal beturang. Itihi pulang bulannya Nah, ada pulang aturannya beturang dalam kitab. Nah, bulan nang ini, padilatnya nang ke ini. Ada aturannya beturang, nggak ada sama kata jak. Kenapa semanajak tihang tuh pulang? Ada juga nang bacaannya nang ini. Nah, harus digawi. 4 buncu tihang apa nang dibaca? Ada beturang. Nah, kayak itu. Nah, makanya kita tuh mengkawa-kawa, kita maulah rumah ambili orang alim. Nah pas manajak menggunakan tihang atau peletakan batu pertama, nah itu tuh ambili orang alim. Nah supaya artinya kita nih maulah bangunan bujur-bujur beberkah. Kan gitu, dan ini kada bebereng lah. Nah najak tihang aja sambil bercawat. Ada tahu najak udahnya nang ada tahu urusan sambil bercawat ngapa-ngapakah, sambil bermemai, sambil ngapa-ngapa, dan sambil bernyanyi. Najak tihang merana, memang merana. Najak tihang aja merana dah. Jadi nang dia di rumah merana jadi dia. Kenapa? Mulai menajak tihang merana terus. Dan makanya tuh ya bagus-bagus lah kayak itu. Nah kita mendiami rumah tuh hendak baik-baik gitu. Atau najak tihang lagu kemarau dinyanyikan. Nah baham kemarau terusan rumah. Setahun tidak pernah turun hujan ya. Kemarau aja perumahan. Ada gegempeng kan lebih nyanyi lo kemarau Allah ya Rabb. Nah jadi biasakanlah kita mau ucapkan salam terus. Nah cuma kalau kita sambutan misalnya di
tengah-tengah orang berpendidikan. Misalnya kita sambutan di pertemuan bubuhan bupati misalnya, atau kita nih di bubuhan DPR misalnya kan. Lalu kita sambutan tuh ya otomatis ada membuat tradisi negara kita. Itu jangan ditinggal. Jadi pemulaan assalamualaikum. Hanyar salam sejahtera untuk kita semua. Selamat pagi semuanya. Itu dibuat aja karena Bapak. Yang penting assalamualaikumnya jangan ditinggal. Itu. Atau kada Bapak juga nya ampunnya. Ada bahasa tersendiri. Kita menghormati orang kayak itu kan, menghormati orang. Wala tadkhul majlisa qaumin, wala tadkhul, dan janganlah engkau masuk majlisa qaumin, majlis suatu masyarakat, illa, kecuali sininya. Nah, kemana buka? Nak belajar juga kucing. Kucing jangan nak belajar. Illa, kecuali ba'dal isti'dani, sesudah meminta izin. Jangan jasidin ikam masuk ke majelis perkumpulan orang kecuali ikam minta izin. Arti majelis di sini perkumpulan orang banyak, tuh majelis ngarannya. Orang bedom tuh berapa ikong? Beempat misalnya lah. Berkumpulan beempat tuh majelis juga, majelis bedom. Pokoknya bila tak kumpul nusia itu majelis ngarannya. Majelis. Nah, jangan masuk ke suatu majelis itu nang orang berkumpul banyak tadi kecuali kita imbah minta izin. Maksudnya bepadah hendak gabung. Itu nah bepadah. Kenapa alasannya? Farubbama, maka barangkali. Kanu adalah mereka yatafawaduna, bermusyawarah fi amrin, pada satu perkara, la yuhibbuna, yang tidak mereka senang, ayyusyarikahum fihi, bahwa ikut serta akan mereka fihi, padanya, ghairuhum, oleh orang lain. Kalau jasidin orang berkumpulan ini, orang ada nang dirapatakan, sekelompokan orang nih tadi. Sedangkan mereka kada katuju lamun rapat mereka dicampuri oleh orang lain. Itu makanya tujuannya kita hendak gabung tuh harus bepadah. Ada orang berkumpulan berempat berlima, bapak pandiran orang berempat berlima nih, rame deh betul orang. Tak kita datang. Oi, kawan keempat gabung. Ya, assalamualaikum, halo jangan oi. Assalamualaikum, waalaikumsalam jurang. Kawa keempat gabung, kena halo jurang. Diam halo situ, kami belum talah pandirnya. Berdiam dulu, jangan menggesak. Wah, apa-apa pang nanti rahasiakan buat aku. Mengaras nang kayak itu, ada mau. Orang ada rapat tersendiri kan kayak itu. Ada nang diurus orang, nang sekira seorang kada boleh tahu. Jadi jangan langsung bebaya datang tak berduduk. Umah sariknya orang, kayak kami jurang hendak nang pandiran bubuhan kami aja, dan hendak dicampuri oleh orang lain. Ya itu, nah kita menjaga nang kayak itu, menjaga perasaan orang. Jadi dijaga supaya orang lain jangan merasa tersinggung kayak itu lah. Wa tajannabit tufu tataffula, dan jauhilah, wa tajannab, jauhilah, at-tataffula, berlaku seperti anak-anak. Alan nas, atas manusia. Maksudnya atas manusia nih di acara orang. Mun kita hadir di acara anak, nah kayak apa kelakuan kayak kakak-anak? Juhdak, sambungannya tuh, semampu engkau. Jadi jauhilah berperilaku seperti anak-anak di hadapan manusia semampunya engkau. Kenapa alasannya? Jadi disuruh menjauhi bakal lakuan kayak kakanak. Fa innat tufailiyya, maka bahwasanya manganganak itu, nang dimaksud tufailiyya ini manganganak di sini maksudnya datang tanpa diundang. Bahasa kita manyarawin. Manyarawin itu manganganak karena kakanak tuhnya suruh orang kakanda kabilinya hendak sarwan duduk. Itu kalau lakuan kakanak. Orang tuh jangan kayak itu. Menyarawin.
Kenapa? Yo maka manyarawin ini dilarang. Thaqilun 'alan nufus. Memberatkan terhadap hati. Hati orang kada nyaman gara-gara kita manyarawin. Datang tanpa diundang. Wa in kana a'lama ahli asrih. Sekalipun adalah ia a'lam paling alim ahli asrih. Ahli waktu itu, penduduk waktu itu. Sekalipun kita nih orang yang paling alim di benua itu. Mun orang kada nyuruh hadir, jangan hadir. Kenapa? Bisa jadi kehadiran kita maulah hati orang lain jadi keberatan. Aku jurang dede mau undang guru tak. Aku jurang mau guru datang ada puruan kadanya ngowe. Aku sedia dede napa aleh. Tahunnya saya kong sidin datang pai tahu lagi. Hutang kakak sebelah napa lagi. Nah, berat kalau jadinya. Gara-gara datang tanpa diundang pas mengalihi orang. Makanya kita di hadapan manusia tuh jangan manganak kelakuan. Amun kakanak tuh nya kada tahu urusan, nya hendak sarwan-sarwan, nak kada. Tapi orang tua mun kada diundang jangan sarwan. Mun sudah diundang hanya kita sarwan. Nah, itu. Jangan manganak kelakuan lah. Jangan manganak ditimbul banyak orang berkumpulan. Nukar 2 bungkus, 2 ikong, 2 teng hayam, nasinya 5. Nya tambahan soteng kan. Orangnya 4. Jadi nasinya 5, lauknya 2, kayak itu kan. Nah, bahaop 4. Hanya lu datang hasil utuh ngene. Datang marake. Langsung berbuat. Nah aja pas bener datang nah aja. Kawan rehat makanan. Pah aja kawan dalam hati. Kawa genjang. Makanan datang nih genjang simisan ngene. Gendal kacakan. Pah aja kawan ngene kada kanjang aku jurang ngene. Ngemit kena dihiga. Napa ngene akal. Kawa aja kawan diusir laku tersinggung. Kada diusir kita nang parut dimo cacing di dalam. Yo kayak apa aja kawan gini. Ya aja kawan berbagi-bagi ya kita sedikit seorang. Menyumpah kada orang. Kesal kada. Nah gara-gara menyarawin. Itu tuh kelakuan mga anak. Jadi mun kawan kada nyuruh jangan nak beparak. Tak nihat orang makanan. Jauh kawan mangawai hanya beparak. Sini aja kawan. Enggak. Apa? Nyuruh ke sini wara. Beri makan nih kada. Bahwatan banget bener kelakuan. Nyuruh ke sini wara aja beri makan nih kada. Jangan kayak gitu. Nah, ingatakanlah mau orang kada menyuruh jangan sarwan. Ingatakan toh. Ingatakan. Nang kada kawa ahai lagi itu tuan rumah duduk dehnya bedahulu. Hanya rupa dah. Itu tuh kada kawa ahai lagi tuan rumah. Tak duduknya ke dalam. Nah jurangku kada sampai besarwan ke rumah orang toh. Pak maka ada ngene. Oh pohon jaku istilah. Kau biar kau kada nyuruh. Ku tetap besarwan. Nah jurang ngene. Kawa lagi ngene di luar nih. Nah, itu tuh menyarawin juga ngarannya. Sekalipun dapat izin cuma izinnya terpaksa. Izin terpaksa menyarawin juga. Apa hukumnya menyarawin ya? Haram jadinya leh. Nah haram karena kada diundang. Hati-hati pian bila undangan tuh sunat kita mendatangi. Misalnya undangan haulan, undangan tasmiyahan, undangan maulitan, sunat kita mendatangi. Mun diundang, munnya kada diundang, jangan. Misalnya orang maulah pengumuman undangan khusus, berarti nang umum kada boleh tulah. Kecuali nang dapat undangan itu jangan boleh. Nah untuk umum orang manapun boleh biar kada bepadah. Untuk umum tuh siapapun boleh. Mau lalaki, mau bibini, mau tuha, mau halus, mau bencir, mau nusia rakitan, boleh datang. Kada ada masalah. Karena untuk umum. Siapapun boleh. Namunnya khususan kada khawatir. Nah jadi dalam fikih itu mendatangi undangan-undangan itu hukumnya semuanya sunat kecuali undangan walimatul urus pangantinan itu hukumnya wajib ditulaki. Undangan-undangan yang lain sunat, tapi kalau pangantinan hukumnya wajib mendatanginya. Kecuali kada wajib lagi jauh lama nih. Di tempat pengantinan itu ada terjadi munkarat, kemungkaran.
itu kada wajib lagi. Nah contoh misalnya di tempat itu ada biduan-biduan cantik, oh, yang suaranya merangsang, pakaiannya merangsang, nang melihat muringsing. Nah ini dibilang di pangantinan macam itu, jer sebagian ulama nih. Jadi kada wajib lagi karena di dalam acara tersebut dicampuri dengan keharaman. Kada wajib lagi. Contoh lagi nang kada wajib didatangi di pangantinan itu terjadi ikhtilat. Apa ikhtilat? Bercampur aduk lalaki lawan bibini jadi satu. Kada wajib lagi itu laki karena terjadi ikhtilat. Nah makanya kita berpengantinan tuh tamu laki-laki khusus, tamu bini-bini khusus. Kan kayak itu orang. Jadi kada terjadi ikhtilat. Bahalat kayak itu nah, bahalat berpisah. Atau misalnya pangantinan itu spesial mengundang orang sugih aja, nang miskin kada boleh. Itu kada wajib lagi itu laki. Pangantinan fulan bin fulan, nang disarwani orang sugih aja, nang baapansa paling rendah, nang baangsa kada kawa, nang bisi angsa wara, nang baapansa paling kada, nang boleh sarwan. Sisanya nang baalpa kada kawa. Menang baalpat boleh. No, ayo, ini spesial orang sugih aja. Spesial orang sugih aja. Bila nang kayak itu tuh acara itu kada kawa ditulaki. Nah, ada le guru jadi orang baacaraan kayak itu. Ada. Ini jurang acara kami spesial orang sugihnya aja. Nah miskin jauh. Oh ayo, ugahkan orang. Jarang. Agaknya le mau ugahkan orang gitu. Nah, itu acara nang sama sekali kada berberkat, bahkan mengundang laknat ngarannya lah. Kasihan orang miskin hendak jual sarwan. Jadi sakit hati orang miskin nyamannya jo orang makanan di situ. Kuni cagaran tuh hendak ke sarwan cuma orang kada nyuruh. Maras saja. Kan. Dahan miskin ni jaka disuruh pian. Para jinnya gini orang nang sakit. Mulai marabuk Jumaat, duduk aroh Sabtu, Ahad makannya itu nang sakit ya kada kisah. Nah 24 jam non stop. Bulik terus tempat dia ganti baju, datang pulang karuhan tadi. Nang sakit ini menggini bujur-bujur menggini. Nah, amun nang mahambin tas di nang keteng-keteng gitu kan gini makan tuh gini makan orang kada anu jo bang. Ada orang sugih tuh jarang gencang makan. Mau ada hawa de apam je orang di pangantin tak. Ada hendak orang ngacak upur riget kuko. Ada kawa kotek kena nang upur ada kawa. Orang tangga kayak itu tuh biasanya sedikit saja. Tapi nang sakit ini kada kisah. Menggini pian. Luar biasa menggini. Mulai nang marabuk sampai tuntong. Kada kisah sidin nang liwar tuh bang. Nang mengginiinya. Nah, Masya Allah luar biasa benar lah. Disakiti hati orang miskin kada disuruh kan kasihannya dah. Nah sampai ikam majang makanan tuh lah di media sosial. Ikam misalnya makan di rumah makan yang paling larang, banyunya aja 50.000 secangkir. Misal Pegun juga misal aja maskor. Banyunya aja 50.000 secangkir. Cangkir halus kayak ini 50.000. Kopi apanya kah misalnya harat racikannya. Makannya pulang 200.000 sapiring, nasinya ada segenggam misalnya. Mbah. Lalu misalnya ikam sebelum makan memfoto dahulu. Nah. Cekrek. Ikam foto kan. Ikam pajang di status alhamdulillah tarasai rumah makan di sini. Di status kita tuh ada nang kada penduitan. Sakit orangnya. Kacar ya menyamannya leh je orang makan di situ. Aku nih dengar habernya wara viral makanan yang itu nyaman. Tapi kasihan naik duitnya kada ada, mencikok liur. Nah, maka makanan kita tadi kada berberkat lagi. Kada berberkat lagi kenapa? Menyakiti hati orang dah. Menyakiti hati orang bayangkan ya. Jadi mau hendak juga paribasa memfoto foto tulangnya aja.
Nang sisa-sisanya, nang sudah tulangnya tuh aja yang dipoto. Mbah aja kawan, apa makan foto tulangnya? Anu tuh supaya berberkah nang kumakan tadi. Tapi guru aja ada nang protes semalam tuh. Tapi guru aja ada nang kacar juga nihat tulangnya aja. Nihat tulangnya tuh nang kacar, artinya gara-gara melihat tulang tahayalkan isinya, dagingnya. Ini orang hayalan tingkat tinggi ini ngaleh. Tak lihat tulang aja kayak tak lihat daging. Ngaleh bener. Nah, Jako mau kayak itu kesimpulannya, intinya jangan dipajang, selesai. Artinya tuh mau hendak makan makan naik, kada usah dipajang-pajang. Nang makan apakah tulangnya kah, kada usah dipajang sekali. Supaya jangan menyakiti hati orang nang melihat status kita itu tadi. Apalagi manda di Facebook berapa tangguk mata melihat. Ya, jangan kayak itu. Kasihan hati orang sakit, hati orang miskin tersakiti gara-gara kita memajang nang itu. Amun badagang pangguru jar. Nah, ada nama takon. Mun badagang, seorang misalnya badagang makanan, asal niatnya untuk memasarkan dagangan, boleh-boleh aja. Ya masalah orang kacar tuh lain urusan. Seorang gihanan cari rezeki, dan itu diantara jalur kita, syariat kita, memasarkan di online. Nah, kayak itu kan, jadi kan ada apa-apa nang itu. Memajang minyak haram misalnya kan, MJ misalnya minyak haramnya tak dipajang misalnya, ada kawan majah hendaknya kuno karena minyak haram tapi larang harganya 100 aja sebutul misalnya kan, larang jar anu hendak kayak aku nih 10 ribuannya berduit jaka ampunnya hakon aja mau hutangi. Nah itu kacar bang hati orang tuh sebujurnya, cuma kita niat nih bukan hendak bagak, cuma niat memasarkan dagangan ya kada apa-apa ya gitu, boleh-boleh aja. Cuma mau niat nang majang status tadi itu biasanya niatnya tuh model kebanyakan, nah kebanyakan hendak bagak, kebanyakan kada beritaan kada bang, kebanyakan aja bang. Nah jadi ngatakan jangan hidup nih menyarawin, jangan menyarawin. Ngatakan toh ingatakan benar mun orang kada nyuruh jangan tulak titik. Han. Kecuali orang tuh sudah masang undang-undang lawan kita. Pokoknya ikam bila aruhan di rumahku, kusuruh kakada kah datangi. Nah itu tuh sudah ada undang-undangnya. Jadi sidin nyuruh kakada kah bila sidin aruhan datang. Ada tahu urusan kita. Itu sudah ada undang-undang yang apa namanya betanam undang-undangnya. Ada apa nang itu. Terus, ya bunayya undur ila nafsika, wahai anakku perhatikan kepada dirimu. Undur ila nafsik, perhatikan kepada dirimu. Idza kunta fi baitika masalan, idza apabila kunta engkau berada. Fi baitika pada rumah engkau masalan umpamanya. Ta'malu amalan, engkau melakukan amalan. Engkau melakukan perbuatan bisa juga. Tuhibbu yang engkau senang. Alla yattali'a alaihi ahadun ghairuk. Alla yattali'a bahwa tidak mengetahui atasnya, atas gawian itu tadi, ahadun ghairuk seseorang selain engkau. Kita ini jesidin rahatan di rumah. Lalu menggawi gawian nang kita katuju, sedangkan gawian kita tuh nang kita katuju nih katuju orang lain tuh jangan tahu. Maksudnya kita bagagawi di rumah nih, nah jangan ada nang tahu lawan gawian kita nginto. Fafaja'aka insanun, maka tiba-tiba datang seorang manusia. Rahatan kita bagagawi gawian itu, nang gawian itu kita kada hendak orang lain tahu. Lalu tiba-tiba ada orang datang bakajut biddukhuli alaik, dengan masuk atas engkau tanpa izin maksudnya. Bayangkan kita nih bagagawi sesuatu di rumah. Maksud kita nih hendak menyaurangan. Kada hendak orang lain tahu. Kan bisa kita tuh ada waktunya hendak menyaurangan di rumah. Misal nang lagi kasmaran ngerti lah kasmaran. Lagi kasmaran, lagi jatuh cinta. Ada waktunya inya kada hendak diganggu oleh siapapun.
Pokoknya waktunya nih hendak berduaan, mahayal berduaan lawan sang kekasih. Bila ada orang marakinya, nya sarik. Nya kehendaknya na fokus lan HP-nya. Nah, menghadangi chat biniannya. Nah, tak paraki kawan. Rangut kawan beparak. Rangut, inya kada khusyuk. Nah, ngintu tuh inya rahatan hendak saurangan. Nya ada kan manusia tuh rahatan hendak saurangan. Jangan ganggu aku aja. Nya ada nang kayak itu. Lalaki gak bibini gak bisa nang kayak itu. Jangan kada hendak minta ganggu tuh. Tiba-tiba datang orang mamaraki tanpa izin. Ayo kayak apa? Alasta tuhissu bithiqalih? Alasta bukankah engkau tuhissu merasa bithiqalih dengan terbebani? Ayo, perasaan kita terbebani kada? Nyata terbebani, rasa kada nyaman karena diparaki oleh orang tadi. Wa tatamanna dhahabahu, dan mencita-cita oleh engkau akan perginya. Sampai dalam hati kita. Dalam hati ini bahasa kita nih. Kita nih rahatan hendak sorangan, lalu diparaki orang. Tan ungwa bener dihigeuna. Udah tahu orang hendak sorangan, datang-datang papadah kade. Babar kade naik ke rumah orang. Dehen lakas belik, nanti dehen nepakah bisulnya kepecah, dehen lakas belik. Ngapa-ngapakah tahu rupanya kawan berbisul. Didoakan ngapa-ngapakah, dehen lakas belik. Nah kayak itu tuh Jasidin. Nah, tatkala kita hendak sorangan, tiba-tiba ada orang datang, pasti dalam hati kita nih merasa terbebani dan merasa supaya orang lain ini lakas bulik. Fakadzalika haluka, maka demikianlah keadaan engkau. Idza ghasyita, apabila mendatangi engkau qauman, suatu perkumpulan, bidunis isti'danin, dengan ketiadaan minta izin, wala raqbatin, dan tidak senang, minhum, daripada mereka, fi wujudika, pada keberadaanmu, ma'ahum, beserta mereka. Nah kayak itu juga Jasidin ikam. Ketika ikam Jasidin kada katuju di aur orang, kayak itu juga orang. Tatkala ikam datang bakajut menunti kelompok ini tadi, ikam kada beizin, maulah orang lain muar, maulah orang lain merasa terbebani. Nah itu tuh Jasidin sama ikam juga tuh. Nah bila ikam rahatan hendak sorangan didatangi orang, yuk kayak apa? Nah kayak itu tuh perasaannya orang juga. Jadi jaga perasaan orang. Jadi mau hendak datangi berkumpulan lawan orang, bepadah bedahulu. Kawakah aku 4 gabung, jurang gabung, jurang kada jauh. Ini bila jurang kada, main aja sombongnya buhan muta. Taman-tang sabida motor ganal berarti aku bida motor kurus. Tahun-tahun nang ganal saya kong berdua bain Mac, berdua pakai PCX. Gena-genal kan? Saurang pakai Honda Beat. Nang kurosnya lah. Kasihan maka Beat nambah hari itu nang paling kuros itu nah. Kawan gena-genal sabida motor. Jadi waktu kawan bepandiran seorang pakai Beat nih datang. Kawan 4 gabung. Kenah lo aja kawan, kami ada pandir lo. Bahle aja sombongnya buhan motor. Taman-tang genal sabida motor. Aku awak kurus bang. Yuha aja. Orang jangan kayak itu. Itu ngarannya penyinggungan. Maksud orang tuh talahakan dulu pandir nambah 4 nih. Kalau kayaknya ada yang dirumusnya, napakah? Ini kan hendak seorang 4 campur kayak itu nah. Jadi jangan dicampuri pandir orang. Jaga baik-baik. Kalau kayaknya rapat hendak berdatang, malamar biniannya. Jadi mau seorang 4 buhannya tahu nampakai Beat ini bisa maharo rejen. Jadi buhannya kada hendak atau kada hendak nang madahi, kalau kau nang diharunya. Nah, dikisah aja bang lah, kada ada nang model-model menyinggung napa-napa tuh kada ada kisah. Nah berdua nih sepeda motor berdua sepeda motor gandal bampat orangnya nasi ikong nih sepeda motor halus tapi bisa mau udak awan beturang bujur halus tapi mau udak. Nah ini nang alehnya. Lalu buhannya bepandir bahasa sambunyi aja supaya bayar datang nang ini kena lu buhannya jangan beparak, kami belum talah lagi pandirnya, jangan tersinggung, jangan tersinggung. Terus sedikit lah. Ya bunayya, wahai anakku, idza du'ita, apabila diundang engkau.
limujalasati qaumin, untuk duduk dengan masyarakat. Wa kunta asgharahum sinnan, wa kunta, dan adalah engkau, asgharahum, paling anom di antara mereka, sinnan, usia. Kita nih hadir di majelis tapi umur kita nang paling anom di antara nang hadir itu. Fala tajlis, maka janganlah duduk, hatta ya'dana lakal qaumu bil julus, hatta, sehingga, ya'dana, memberi izin, laka, bagi engkau, al qaumu, oleh masyarakat atau oleh kaum perkumpulan itu tadi, bil julus, dengan duduk. Kita nih datang ke majelis, kita nih paling anom. Waktu kita datang jangan langsung duduk bergabung lawan nang tatuha, kecuali sudah diberi izin. Ujar nang tuha-tuha, duduk hatuha sini. Nah, hanyar kita duduk. Amun nang tuha belum beri izin, jangan kita duduk di tengah-tengah mereka. Wa idza jalasta, dan apabila engkau sudah duduk, fala tuzahim ahadan min julasaik, fala, maka janganlah, tuzahim, manyasaki. Manyasaki bahasa kita lah. Napa bahasa Indonesianya tak? Manyasaki itu napa tak? Bahasa Inggrisnya tuh mengalihi, Bang. Bahasa Inggrisnya manyasaki ini bahasa Jepang. Bahasa Inggrisnya mengalihi. Nah, jangan menyasaki, mendesaki. Nah, mendesaki pulang. Dia menyasaki, mendesaki. Nah, apalagi itu bahasanya tak? Mangajali. Nah, itu. Mangajali. Apa tak lagi? Jangan menyasaki seseorang min julasaika, daripada teman-teman duduk engkau. Bila kita sudah duduk di majelis, jangan ketujuh nyasaki orang. Nah, makanya duduk di majelis itu diatur, basila tuh ada diberi jarak sedikit supaya kawan-kawan mau raksila. Jangan juga nang terlalu rapat, kasihan kawan. Nah, apalagi orangnya asam urat. Maka sudah asam urat, basila rapat, dudukannya rapat, beretaan nang asam urat nih kira kisah sekiamat are. Pembetis nang kata kawan, orang mahir nang bahunjur beturang. Nah, marah saja ya. Nasib Jesiden sudah jatuh tertimpa tangga. Berarti sudah kena asam urat, nanti higa liwar lamanya orangnya. Manindihi nang tempaha seorang. Oh yo mah Jesiden. Nah, jadi jangan menyasaki orang-orang nan duduk. Wala tatarra jalisan, wala tatarra, dan jangan memudaratkan jalisan, orang yang duduk, ila, kepada ayatruka majlisahu, bahwa meninggalkan ia akan majlisnya, li ajlik, karena engkau. Jangan sampai waktu duduk itu maulah orang ngalih bahasa kita. Karena orang kangalihan duduk bata Taiwan kita, sampai orang itu baugah. Jangan di majelis itu kayak itu. Maka berilah kenyamanan, berilah ketenangan. Di apa caranya supaya kita duduk di majelis itu tenang? Di apa caranya duduk di majelis itu nyaman? Nah, cuma nama nang berpenyakit, paham-paham pian. Pian berpenyakit, jangan duduk ke muka. Apalagi misalnya duduk di panggung nih, mau berpenyakit asam urat, jangan naik ke panggung nih. Di belakang aja duduk supaya nyaman buhunjur. Mungkin di panggung buhunjur. Nah, tata tuan guru pulang, nah betis bunjur gitu, lalu kada bagus lagi kelihatannya. Jadi nama nang penyakit minta maaf minta halal paksa, artinya berpaham-paham. Walaupun mestinya orang tua disuruh naik ke atas, tapi karenanya sidin berpenyakit disuruh aja, artinya di belakang supaya lebih khidmat kelihatannya. Namun nang berpenyakit nang taka muka juga ya ngalih dilihat jadinya. Hendak nyari sidin buhunjur, tia sidin batis berpenyakit. Kada disariki pulang, kada baik pulang lihatannya. Kan kata jakan nang batalimpoh, ya bagus-bagus saja. Buhunjur,
Maka keduanya pulang karena ini kayak orang nang hendak anway lagi. Bunjur keduanya bang. Nah kada baik kelihatannya lah. Nah jadi jangan maulah orang ngalih dihiga. Jadi duduk lawan kawan tuh baik-baik dihiga. Jangan pinanang mengalihi orang. Ini gara-gara tatatai lawan seorang, balik orang. Jurang udah sanggup tatatai ngintok. Apa jurang? Pandir taruas jurang. Bila tatatai pandirinya terus. Jadi aku udah sawat lagi jurang dengar guru bacaan. Inya aja mandiri. Pandirinya terus dihiga. Nah ini ada kawa juga. Ini ngarannya maulah orang kada nyaman duduk. Aku jasidin ke majelis tuh hendak nangarakan guru bapak padah. Hendak nangarakan orang bebacaan. Kada hendak nangarakan kau berkisah. Nah, maka kisah macam-macam kasih tau kamari layau. Dapat tasambat tiwadak, kisah tiwadak ada. Tasambat papakin ada kisah papakin. Tasambat baruh ada kisah baruh. Ada terus. Ini ngalih juga nah ini nih. Ngalih juga ada terus kisahnya. Nah, wala tataqaddam ila maudi'in rafi' wala tataqaddam dan jangan engkau maju ila maudi'in rafi' kepada tempat yang tinggi. Jangan duduk ke tempat yang terhormat, tempat yang tinggi. Apalagi nang kayak bepanggung nih kan, jangan duduk di panggung. Idza kana fil majlisi, apabila ada dalam majlis itu man huwa, orang yang ia ahakku lebih berhak minka daripada engkau bil julusi fih, dengan duduk di tempat itu. Mun ada nang lebih berhak duduk di tempat yang terhormat, kita jangan duduk di situ. Aja biar aja nang tuha-tuhanya, biar aja nang bedehinya. Nah, nang artinya nang dasar disuruh guru duduk di atas, itu aja nang ke atas. Sisanya jangan duduk ke atas. Kalau bina misalnya mengajal juga, hendak ke atas, jangan. Nah kita ukur, orang tuh lebih berhak duduk ke atas daripada aku. Yaitu kita nama ukur, kita sadar diri. Nah kalau sudah ada perintahnya duduk di atas, ya sudah duduk di atas. Walaupun kita anom, walaupun kita kekanak, tapi disuruh duduk di atas, duduk aja. Disuruh oleh nang sahibul majlis kan. Nang lain kada boleh behiri. Tatkala misalnya seorang guru menyuruh anak muridnya naik ke atas, anak murid nang lain disuruh di bawah, nang lain jangan behiri. Bahja orang intoh disuruh ke atas. Aku kada, jangan disuruh, jangan behiri. Ya mungkin inya naik ke atas lantaran ada alasan. Kayak di sebelah kanan nih kan, nah anom disuruh di atas, kenapa? Alasannya mengikuti mikrofon. Penyairan kisahnya kan, backing vokal. Jadi wajar aja naik ke atas. Yang kada backing jangan behiri. Yang kada backing vokal pas di bawah. Penerbangan di bawah, penerbangan amok juga hendak ke atas mbak. Jadi huruf lah guru ke bawah, penerbangan di atas. Nah itu judulnya aku jadi dewan juri, lomba itu judulnya. Nah kadang dia harus paham-paham, oh ini posisi kawan. Ya kawan-kawan nih ke atas lantaran ada alasannya. Nah. Atau misalnya kada jadi penyairan juga, cuma tukang baca doa misalnya, ya wajar aja juga naik ke atas. Nah, atau tuha-tuha, nah wajar aja naik ke atas. Itu kada kau dihiri ibian. Jadi melihat guru menyuruh anak murid naik ke panggung, jangan pindah gerunum-gerunum. Dah awak anom bisa aja. Banyaknya lah tuha lagi di ke atas aturannya, awak naiknya. Mau disuruh ya pak? Disuruh wajar ya naik ke atas lah, disuruh. Nah lain mau kada disuruh, timbul naik seorang, nah tuh ada tahu di besa ngarannya. Nah kayak itu. Nah sama kita bila acaraan kan, kita nang sudah nang saben minggu nih kita bakalah. Bila acara-acara ganal biar tokoh-tokoh aja naikkan ke atas kan kayak itu, kita bakal kalah aja. Kita memberikan penghormatan kepada orang lain ngarannya. Wa idza jalasta fi maudi'in, dan apabila engkau duduk pada suatu tempat, summa jaa, kemudian datang, man huwa aula minka, orang yang ia lebih utama daripada engkau. Aula itu lebih utama. Bil julusi fih, dengan duduk padanya, fatruk lahu, maka tinggalkanlah baginya, bagi dalikal maudi'a, akan itu tempat.
Qabla sebelum antuk mara bahwa disuruh bitanahi anhu dengan bergeser daripadanya. Sebelum ikam disuruh bergeser jisirin baik ikam berjauh berdahulu. Misal, ini misal. Kita duduk dah di atas sini misalnya. Hibak sudah di panggung nih hibak, bukan tokoh-tokohnya. Kita nih termasuk awalnya duduk di atas. Tiba-tiba datang orang yang lebih mulia daripada kita. Misalnya kita di atas nih didudukakan lantaran apa namanya umur kita lebih tua aja. Hibak panggung. Kita nih kada ada napa-napa kecuali bermodal umur tua. Lalu masuk tuan guru, misalnya tamu datang, sidin ini tuan guru di atas nih sudah hibak, di mana lagi mandak tuan guru. Nah kita bakalah oh sadar diri sidin lebih berhak duduk daripada aku. Kita bergisir berdahulu. Kita turun berdahulu, suruh sidin duduk di bakas kita. Itu disuruh aja sidin. Qabla antuk marabit tanahi anhu, sebelum ikam nang disuruh berkitar. Kan tak sopan ngarannya. Mensawat ando, yo jurang pian boga tuh guru hendak duduk. Kan tak sopan kada. Jadi baik seorang turun berdahulu. Itu nah baik napa bahasa ano toleh. Ano mengalah berdahulu. Napa tuh bahasanya tuh modelnya tuh biarlah mengalah berdahulu kayak itu nah. Artinya tuh menjaga supaya seorang tetap mulia. Artinya sadar diri bahwa aku nih lebih rendah daripada sidin. Sidin mulia, sidin aja nang pantas duduk. Aku kada. Nah kayak itu kita jangan mengajar. Aku tuh dahulu ini. Nah kalau lagi, wah itu tuh kada tahu dibesa ngarannya. Apalagi datang misalnya tuan guru tuha pulang hibak dah tempatnya. Jurang di mana-mana tuan guru, aku dah kurang bogah lah jah. Aku dahulu dah datang jah. Mulai jam 1 tadi duduk dah jah. Mahadangi jah. Nah ini kita tahu dibesa ngarannya. Kita aturannya melihat mun diri kita nih orang rendah, kita mengalah aja. Mengalah. Nah kayak itu adab di majelis. Sama Kiai Hamid Pasuruan tuh rejenta. Kiai Hamid tuh bila acara membuncul duduk. Biarkan Kiai Hamid buan habaib di muka. Biarkan bubuhan tutuhan-tutuhannya di muka. Aku di pinggir aja. Padahal Kiai Hamid ulama besar. Zaman itu nomor 1 di Pasuruan. Kiai Hamid jadi ulama rujukannya para ulama. Tapi bila di acaraan haul besar Kiai Hamid membuncul. Karena lebih mementingkan orang lain. Orang lain dianggap Kiai Hamid lebih hebat daripada dirinya. Itu teladan Kiai Hamid Pasuruan. Kadada orang hendak berebut kehormatan kadada. Ada nang kita ini kan tuju berebut kehormatan lah. Naudzubillahi min dzalik. Dahan diberi Tuhan hati bersih kita. Yazid ihtiramuka, niscaya bertambah kehormatan engkau fi a'yuni julasaika, pada pandangan orang yang sekedudukan dengan engkau. Namun kita kayak itu kelakuan bertambah mulia kita. Rahatan ada orang yang lebih berhak duduk di situ datang, kita berjauh berdahulu, kita mengalah berdahulu, suruh orang tadi duduk, itu bisa dinilai orang, oh jurang orang ini bagus benar adab, bagus banget kelakuan. Kenapa? Orang ini bisa menghitung dirinya. Orang datang lebih mulia, inya nama rasa lebih rendah turun atau berjauh, memberikan kesempatan kepada yang lebih berhak. Nah kayak itu orang nambah adab. Nang kada tahu di bahasa itu lalu ngalih lah, mau orang kada tahu di bahasa itu ngalih biar. Ya orang kada tahu di bahasa nih jadi imam gitu ngalih banget dilihat. Nah ada tahu di bahasa apa? Padahal kan orang jadi imam tuh ada aturan, kalau ada aturannya. Pertama nan disuruh a'lamuhum, yang paling alim di antara mereka. Itu kan yang disuruh jadi imam. Ajar nang qori. Ini ada urutannya tuh, urutan orang jadi imam. Sampai nang tadahulu masuk Islam, kemudian sampai nang paling para paampihan tuh nah. Ada kriterianya, yang baju paling harat, ya suara paling harat, kalau para paampihan tuh. Bah tuh mun suara misalnya sama juga dicari baju paling harat. Nah kadang-kadang kegembangan kalau orang cari imam tuh. Baju yang paling harat. Man saikong nih baju lusuh, tahi lambuan, hibak baju, tahi kutuan baju. Nah saikong nih rapi, bersih.
Nah itu nang berhak. Mau misalnya suara sama pada harat, ya kan mulai atas urutannya tuh berturun ke bawah. Sampai mau misalnya baju aja sama pada harat sultan keduanya misalnya kan. Sama pada sultan, bersih sama pada bersih. Itu diitihi sampai diitihi sudah babini apa belum kah atau babini banyak kah itu pokoknya rasanya ada aturannya kayak itu. Nah sampai ini sekong misalnya bini, nah sekong di dua, nah dua tuh abdal jadi imam lah. Nah, cuma mulai atas dulu anuannya kan. Ya mungkin ada salah kayak itu nah. Bacaannya tuh. Kok diingat lagi ada pang di susunannya tuh. Kan sampai tak kasih tuh anuannya betul orang. Amun nang kada tahu di bahasa tuh ngonyor terus maju. Ngonyor aja maju ada tahu urusan. Nih tadi belakang orangnya alim, fasih bacaan, tetap mengunyor nang kada fasih itu jurang ada tahu di bahasa. Ada tahu di bahasa tadi, Bang. Kada meitihi kapasitas seorang tuh nang kayak apa. Kan kayak itu. Oh, nyamunnya ada tuh kan ada nang lebih hebat seorang bakalah maka itu. Dan ini kada tahu ngunyur aja maju. Jangan kita kayak itulah. Jadi lebih bagus tuh kita mengalah-ngalah aja. Orang mengalah nih lebih nyaman. Kayak guru Bangil tuh ketujuh mengalah. Ulama-ulama kita ketujuh mengalah. Biar aja orang lain gitu. Biar. Jadi jadi guru Zuhdi berkisah tuh. Guru Bangil lawan guru sakumpul bila tulakan kahaul di Jawa. Itu berdiaman di belakang-belakang aja. Membuncu berdiaman. Jai guru Bangil. Tuh lihat teh orang datangan. Nah bubuhan habaib datangan. Membuncu aja nihati orang baju biasa pakaian orang kada pinando membuncu aja. Kada apa-apa biasa aja. Nah istilah nang kayak itu kalau pang mencari hendak dimuliakan orang kada. Artinya tuh yang penting hadir dalam acara di mana duduk nah iyanya supaya dapat berkah. Kan kayak itu nah iyanya. Ini kada bilanya sudah nang acaraan nabi mudi-mudil pakaian mudi-mudil Artinya supaya dihormati orang. Wah, muruk nang bulang warna merah kuning hijau di langit yang biru. Jadi bebulang merah kuning hijau. Jadi antik kan kayak ini nusia antik ini lakas spiral. Jadi mau kada mau beri lalu. Nah, ini ada wali lalu. Nah, wali apa ta? Wali balunku ada 5 lah itu. Nah, jadi jangan hendak kayak itulah bakal kalah aja kita. Bakal kalah aja. Namun dasar jatahnya seorang duduk aja, ada nang lebih mulia lagi kita sarahkan lawan nang lebih mulia gitu. Nah kayak itu kita. Gen situ gen dulu entar minta halal dunia akhirat.